Dem no come dey see customer nowadays o. People no wan die again o. You dey smoke igbo? People no wan die again. I no come understand o. This man! Hey, customer! My brother! Who this one dey call customer? Eh? Juju be that. Sure. Na so you take dey waka na. Sure. No, na just to dey waka, dey waka. You no come dey use anything say sure. Ma still patronize my guy titi. You be like customer na. Sure. I no come know why you no come dey follow me dey beg. See, I say I even get better coffin now wey be say e go fit you. You no see the way you big so? I say this one go fit you. You come even test am sef. Come test am. Ah, stop am, stop am, stop am. You dey craze. You no get family member? Eh? I mean, your family member no dey die. See, no try this thing again. You dey hear so? No try am again. You dey hear so? My brother, see, now when you dey alive, see, now when you dey alive, now you go take buy your coffin for ground. No be when you don die, you come dey put family for gbege. Family come dey run how dem wan take buy casket. Na now when you dey alive, you go buy your casket for ground. I get better one wey be say e go fit you. I dey tell you now, you dey vex. No be vex, so na for you to enter inside, I just cover you, dey just test am. E balance o. No try am, I no wan you dey hear so. Idiot. Your family no dey die. Bad person. So people no wan die again. Witchcraft join this your own. You think say you dey wise? Baby, no, let's meet this sister. You know say I need money. I need to buy something. So Yes now. I know say na Easter now. Money go come now. God go do am. Money go come. Okay, no problem. No be juju be that. Wetin be that? Wetin God do that guy mouth now? Sure. No mind that idiot o. He no dey like mind the business. He go dey like to dey chook chook mouth for matter wey no concern am. Na the one wey he go chook, na him dey take use two by two take break him mouth so. He no dey like mind the business. And anybody wey say he no go mind the business this year, na so they go dey break their mouth dey waka. Rubbish. Na wa o. Man still dey do aproko sef. You dey smoke igbo? No be small. Oh. The result, you no see am. You no dey pay me o. So, no, for my life, I no go try this thing again o. I no go put my mouth for wetin no concern me again. I no go try am again. Oh, God. Oh. Continue. So I just dey see for there. Na ma just mash you, eh? Ma mash your waist break. You don tire me. I don dey tell you, you don tire me. No problem. I no understand. Which one be all this one? I know your plan o. Me and you no dey quarrel. You just dey carry quarrel dey come because say you see say December don reach. You no wan give me money for hair and clothes. Na im make you dey do all this one. But you see yourself, eh? I no go answer you. If you like do anything you want, I no go answer you. Ayé mi, tèmi bá mi. I know when I go take answer you. You hear me so? I know when I go take answer you. This man! Omo. How she take know my plan? You think say you dey wise? Upon all the thing wey I dey tell her, she no dey vex. Continue. I know wetin I do. I go slap her. If I slap her now, eh, I know say she go must follow me fight. By then, I come throw her things outside. See, eh, I go slap you. You dey smoke igbo? I go slap you. Thunder no fire you. This evening you will die. Continue. This man! I no know wetin this girl still dey do for my house. Yes, I no know. No problem. Na visit you come. Why you come? I tell you say na one day you go spend. You gree. Now you don spend 5 days. Na so you talk am. Abi because say you hear say I win bet. You dey smoke igbo? Because say wa wo, wa wo, you go rope ne kwa shigom wey. Na come dey shigom the person. Once the money finish, now you come run. Come and make we go house, I don do it. Ayé mi, tèmi. Baby, what's up now? You and who dey quarrel now? You see am, you dey call me baby. You never call me baby once. Since when we dey date now, you don call me baby once. No be my name you dey call me. Because say money don come now, you don dey call me baby. No be marriage you come. As you come, you stay again, you go back. I don't understand. Babe, take am easy now. Wetin happen now? Why you dey para like this now? You dey whine? Jesus! You are a bad boy. You think say you dey wise? Ah, wow. I got the advice from a madman. Jesus. Continue. Miracle, na your side I dey even dey come sef. You dey owe person, no dey pay. 10,000 wey you dey owe me since 1 month I never pay. Oga, give my money, give my money. You no know wetin happen give me. You no hear say I get accident. I don take lose my other hand, na you no dey see am. So na the accident, no be small accident o. Na im I cut comot. As I dey like this, na only one hand I get. Remember everything wey dem discharge me from hospital come. Na true o. So you get accident before? My brother. Omo, I no know. No be small thing o. No be small thing. Na wa o. Omo, sir, now I no go tell you say make you pay the money now. I no know. No worry, no, the money, eh, you go forget about am. I don do that for you. Yeah. Ma take am. Eh, you forget about the money, you take am. Ma no pay. Yes, make no pay. Thank you, bro. Thank you. This man. Omo, the thing work o. I be say na this update I go dey use now. Person, because I dey owe debt well well. Ma put am back, ma put am back. You dey smoke igbo? I no dey smoke igbo.